Kuva na kera narindi umukenyezi yamye ari kirumara, umukenyezi yamye ari inkingi y'umuryango, umukenyezi yamye ari inkingi y'igihugu ciwe. Uyu munsi wahariwe agateka k'abakenyezi ntiwashizweho kubera impuhwe. Ukomoka nyabuna mu bikorwa vy'iteka vy'abakenyezi. Uno munsi nk'inzirabugunge dusubire twibutse bene wacu, tugarukire akaranga k'icarico umukenyezi. Niho Uburundi buzokwogorora. Mu mugambwe MSD izina ry'umukenyezi ni inzirabugunge, kubera yuko ni muri ako karanga ko kutigungirako umukenyezi ahagararira urugo rwiwe, agasabikanya utwo afise, mbere akanitanga kugira ngo ibibondo na se wabo baronke ico bafungura, ibibondo bibone inguvu zo kuja kw'ishure, serugo nawe aronke inguvu zo kuja kuronderera umuryango no kubaka igihugu. Barundikazi bene wacu, ngwino duhaguruke tugarukire igihugu cacu, duhagurukire kazoza k'imiryango yacu n'abana bacu. Agateka k'umukenyezi ni intererano zubaka imiryango, zikubaka igihugu. Nimuze twigishe abana bacu, tubasomeshe, tubategurire amashure aho bazoronswa ubumenyi buminuje bwubakiye ku kwubahana, bwubakiye ku karanga n'imico vy'ubuntu. Gutyo tuzoba turiko turasasira intwari irama nk'uko vyakozwe na ba nyogokuru na ba nyogokuruza n'abandi bakenyezi mu mihingo yose bitanze kugira ngo uno munsi ushingwe.